Слушайте ток-шоу «Радио Крым Реалии» на средних волнах на частоте 549 АМ каждый будний день в 8:35 и в 13:10, а также на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане имеют право знать. Продолжаем эфир радио Крым Реалии. У микрофона Елена Римовская. Слушайте нас на 105,9 FM круглосуточно. Я напоминаю номера наших прямого эфира, нашего 8 810 06 926 и номер телефона для жителей материковой Украины 044 490 31 18. Звоните, будем обсуждать. Тема дня. Страны Европейского Союза и Большой Семерки призывают ввести санкции против российских морских портов на Азовском море в ответ на незаконное, по мнению парламентариев, сотрудничество с морскими портами на территории Крыма. Как Россия использует крымские порты, о каком сотрудничестве идет речь и перспективы санкций, решится ли Запад на такой шаг? Будем обсуждать это в эфире радио Крым Реалии. Крым в центре внимания. Межпарламентская ассамблея Украины, Польши и Литвы призвала страны Европейского Союза и Большой Семерки ввести санкции против российских морских портов на Азовском море в ответ на незаконное, по мнению парламентариев, сотрудничество с морскими портами на территории Крыма. В общем документе по итогам встречи также приветствуется Октябрьская резолюция Европейского парламента, в которой Европарламент осудил действия России в Азовском море и Керченском проливе, в том числе строительство Керченского моста. Европарламент 25 октября принял резолюцию, призывающую к усилению санкций в отношении России и расширению сферы действия миссии ОБСЕ в Украине в сфере морских перевозок. С нами на прямой связи депутат Верховной Рады Украины Анна Гопко, глава Комитета Верховной Рады по иностранным делам. Мы уточним относительно заседания этой межпарламентской ассамблеи и ее результатов. Госпожа Гопко, здравствуйте. Спасибо, что вы к нам присоединились. Можно ли сразу тогда такой вопрос, почему вот эта тема использования Россией крымских портов вообще возникла в повестке дня Межпарламентской ассамблеи Украины, Польши і Литви? Ну, по-перше, це зі сторони України така пропозиція пролунала, і по-друге, це певна послідовна позиція після того, що тема мілітаризації Азовського моря була відображена і в окремій резолюції, яку ви згадали в жовтні Європейського парламенту, і перед тим також засідання Радбезу ООН, де наш посол також порушував питання якихось адекватних дій, відповіді Заходу на те, що робить Росія. Там ще одна є пропозиція, яка теж задокументована в фінальній декларації Тристоронньої асамблеї, це підтримка мандату спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, який охоплює всю Україну, включаючи морську частину, для того, щоб ОБСЄ фіксувало ті порушення, які є в Азовському морі та Керченській протоці. Ну і це зараз один з також пріоритетів нашої дипломатії – докладати зусиль для того, щоб збільшити кількість, по-перше, візитів міжнародних спостерігачів, делегацій на Азовське море. Це Генічеськ, Стрілкове, Щасливцеве, це такі порти, як Бердянськ, Маріуполь. Зокрема, в кінці серпня був візит представника Держдепу США, який їздив в Генічеськ і якраз всю цю територію для того, щоб побачити ситуацію там. І через свою демонстрацію присутності так само посилати Російській Федерації сигнали, але зараз вимога додаткові санкції проти Российской Федерации. Угу. А по вашим оценкам, насколько, в принципе, реалистично расширение санкций Запада на российские порты на Азовском море? Вот какое ну, я так понимаю, что Польша и Литва поддерживают это вас уже точно. Так, з Європейським Союзом трохи складніше, хоча тут є також прагматичний інтерес держав-членів ЄС, оскільки якщо ми подивимося на ті судна, які затримує Російська Федерація, там не лише українські прапори, а є багато європейських компаній судна, і це так само приносить економічні збитки. І навіть деякі європарламентарі, коли ми були в Грузії на створенні міжпарламентської асамблеї Україна, Грузія, Молдова, буквально в жовтні, один європарламентар запропонував, зокрема, у відповідь також затримувати як ідея
російські судна, щоб росіяни розуміли, що такі економічні збитки не можуть бути без відповіді. Тому ми помаленьку пропрацьовуємо цю ситуацію, але ми повинні теж розуміти, що зараз, і зокрема в цьому документі тристоронньої асамблеї, яка відбулася в Вільнюсі, є заклик до того, щоб продовжити санкції, але не на 6 місяців, а до Європейського Союзу проти Російської Федерації, а розглянути їх на випадок продовження ескалації взагалі до 12 місяців. Чому? Тому що в травні вже будуть вибори до Європарламенту, і новому складу Європарламенту, можливо, в червні, коли треба буде знову продовжувати на півроку санкції, буде складно організувати роботу, і ми не розуміємо, який наступний склад Європарламенту, скільки там буде євроскептиків, тільки налаштовані до діалогу з Росією. Тому одна з ідей, яку підтримують наші сусіди, як Польща, і також Литва, це заклик до Європейського Союзу продовжити санкції на 12 місяців, що в принципі було б справедливо, бо Україна пролонгувала закон про особливості здійснення місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській областей до грудня 2019 року, навіть більше, ніж на рік, продемонструвавши, що ми свою частину зобов'язань виконуємо, на відміну від Росії, яка провела буквально 11 листопада фейкові вибори, абсолютно знехтувавши і своїми зобов'язаннями, і показавши, що якраз додатковими санкціями це можна було б теж послати сигнал, что мы не будем толерувати такую поведінку. Угу. Вот вопрос к вам как главе Комитета по иностранным делам. Вы явно в курсе того, как идут переговоры с Россией по этим вопросам, по активности в Азовском море. Есть ли вообще какое-то пространство для маневра именно за столом переговоров? То есть, чтобы, если вот санкций нет, то может ли Россия какими-то другими методами пойти навстречу? Ми повинні розуміти, що глобальна ціль Російської Федерації через дестабілізацію України, фактично відновлення, там можна сказати, Радянського Союзу, можна сказати, побудову Євроазійської імперії. І тому Путін вичікує, що буде в Україні наступного року, які результати президентських і парламентських виборів. Тому говорити про якісь поступки, чи це будуть поступки на сході України, як забезпечення перемир'я, тобто відсутності обстрілів, чи це буде ситуація на Азовському морі, замість мілітаризації ми можемо побачити взагалі деескалацію. Важко. Чому? Тому що після того, як і побудований Керченський міст, ми побачили, що саме будівництво та запуск в експлуатацію мосту через Керченську протоку, він обмежив доступ до портів Маріуполя і Бердянська, а це негативно впливає на економіку, на перевезення українського металу, вугілля. І тому ми розуміємо, що дії Російської Федерації саме в Азовському та Чорних морях направлені вже на стрімку мілітаризацію всього регіону через порушення постійних свободи судноплавства. Вони спрямовані фактично на подальший підрив заснованої на правилах міжнародної системи. І це такий виклик, зважаючи на те, що які системи «Іскандер», інші є вже на окупованому Криму. І ми дуже часто з нашими партнерами, які є країнами-членами НАТО, як Туреччина, як Болгарія, як Румунія, країни Чорноморського регіону, порушуємо питання загроз безпекових взагалі для всього регіону. Тому говорити про поступки з Російською Федерацією найближчим часом, зважаючи на геополітичні плани, амбіції путінського режиму, складно. І тому тут фактично перетворивши Крим на величезну військову базу, там з повноцінним сухопутним, військовим повітряним та військово-морськими компонентами, розумієте, зараз я не бачу перспектив для того, щоб Путін йшов на якісь поступки. Він навпаки чекає, що єдність Заходу буде трохи розхитана завдяки різним силам, які прийшли, наприклад, в Італії до влади, які робили вже неодноразові заклики про послаблення санкцій, але потім позиція все-таки МЗС Італії як держави, вона залишається стабільною щодо підтримки санкцій, але
все одно ми бачимо, наскільки складно втримати єдність Європейського Союзу навіть в цьому питанні. Спасибо огромное. Анна Гопко, глава Комитета Верховной Рады по иностранным делам, была на связи с радио Крым Реалии. Мы обсуждаем перспективу расширения санкций Запада против России, на этот раз в отношении российских портов на Азовском море. Я тут хочу отметить и напомнить, что президент России Владимир Путин еще в 2014 году заявлял, что развитие портов аннексированного Крыма очень важно для России. Существующие перспективные портовые терминалы Крыма и Краснодарского края должны дополнять друг друга, при этом следует максимально использовать преимущества и сильные стороны каждого порта, каждого логистического комплекса. В этой связи надо посмотреть, какие мощности лучше развивать в Крыму, а какие в Краснодарском крае. Второе. Необходимо детально просчитать планы модернизации и развития самих крымских портов, как максимально эффективно загрузить их и вписать в транспортную систему Российской Федерации. При этом мы должны обратить пристальное внимание на экологические аспекты, новые стройки, расширение портовых мощностей не должны навредить природному, курортному, рекреационному потенциалу полуострова. Третье. Одна из принципиальных проблем, которая сдерживает развитие портов Юга России, это ограничительные возможности Краснодарского железнодорожного узла. Это радио Крым Реалии, 8 810 06 926, телефон прямого эфира, или же для жителей остальных регионов Украины телефон 044 490 31 18. Звоните, реагируйте на ход нашего эфира, обсуждаем перспективу расширения санкций в отношении России, на этот раз в отношении российских портов на Азовском море. С нами на прямой связи Максим Гардус, украинский экономический журналист. Максим, доброе утро. Доброе утро. Можно попросить вас охарактеризовать для наших слушателей, вот какую ценность для России в данный момент представляют крымские порты в принципе? Небольшую. За 8 месяцев 2018 года где-то 150 миллионов тонн оборот всех российских портов Азово-Черноморского бассейна, включая крымские. Так вот, из этого 110 это Новороссийск. В Азовском бассейне, соответственно, самый большой порт это Ростов-на-Дону, там всего 10. Ну, а самый большой Крым это Керчь-5, и она все время падает. Что вы имеете в виду, когда говорите «падает»? Вы имеете в виду... Круговорот падает в Керчи, потому что, несмотря на вышеупомянутое заявление Путина еще 4-летней давности, какую-то стабильную модель, чем загрузить крымские порты, они за это время так и не придумали. Причем особенно это видно на фоне Керчи, потому что в Керчи осталось, из этих миллионов тонн самое главное, это на самом деле переправа, а не грузы. А с открытием моста значение переправы, разумеется, паромное. Будет все падать и падать. Дело в том, что раньше Керчь была важным пунктом транзита и импорта, в том числе нефтепродуктов, потому что они шли в континентальную Украину. Сейчас этого потока, разумеется, нет. Та же самая проблема с остальными крымскими портами. Севастополь был важными воротами для экспорта украинского зерна, украинского угля и украинского металла. Понятное дело, что в самом по себе Крыму столько металл не производится вообще, уголь не производится вообще, а производство зерна невелико, чтобы загрузить такой большой порт. Так что ничего, к сожалению, для тех, кто работает в крымских портах, пока что оптимистичного нет. А загруженность портов, она вообще есть какая-то связь с тем, в том числе, что в отношении Крыма, во-первых, учитывая статус Крыма, во-вторых, учитывая то, что, например, западный бизнес не очень хочет иметь дело с крымскими портами? Честно говоря, как мы видим, эффективность санкций, она относительна. Тут
да, грузополучатели из приличных стран стараются избегать контактов с Крымом. Но наши турецкие, румынские, греческие друзья особо в этом, особенно турецкие, разумеется, особой проблемы в этом не видят. Турция, хотелось бы напомнить, страна НАТО, Румыния член ЕС, и тем не менее, после России они на следующих местах по контактах с Крымом. Так что тут скорее проблема в том, что без Украины Крым оказался логистическим тупиком. Ну, то есть представьте, что вам, чтобы экспортировать что-то из России через Севастопольский порт, нужно перегнать это по ровной переправе, прогнать через весь Крым и отправить это из Севастополя. Потому что вы то же самое можете сделать из Ростова и из Новороссийска. Простая экономика скажет вам, что давайте лучше это сделаем из Новороссийска, там большая гавань, и к тому же это будет законно. То есть крымские порты просто не могут себя найти в новой экономической ситуации, и в этом их главная проблема. Хотя, понятное дело, что никакая европейская компания из приличных стран не будет вкладывать деньги в крымские порты в виде инвестиций, но не только из-за санкций, а кроме того, из-за того, что это никогда не окупится. Поэтому там последние 4 года ничего не строится. А в таком случае, вот как вы считаете, какое будущее ожидает крымские порты? Я не знаю, если они, когда мост откроется на полную мощность с железнодорожными ветками, возможно, что-то они смогут изобрести и загнать туда, но я все равно не вижу как. То есть, мне кажется, они так и будут обслуживать импорт для потребностей Крыма, раз, какой-то небольшой экспорт того, что производится в Крыму, то есть какое-то небольшое количество зерновых, овощей, стройматериалов, и какой-либо процент российского транзита. Больше я не вижу никакой для него роли. То есть они будут постепенно уменьшать и уменьшать грузооборот, и причин для его роста попросту нету. Угу. А вот если тогда вернуться к этому вопросу, к предложению расширить санкции в отношении именно российских портов на Азовском море, насколько для России и для Крыма, кстати, тоже этот момент может быть болезненным, если санкции все-таки будут расширены? Честно говоря, это предложение несколько странное. Санкции против портов крайне нелогичны. Ну, то есть представьте, что человек сел в поезд на Киевском железнодорожном вокзале и вез с собой контрабанду. И санкции не против человека, не против таможенника, который его пропустил, не против проводника, а против Киевского вокзала. Порты не занимаются экономической деятельностью. Это раз. Два. Нет такого юридического субъекта порты Азовские. В России порты объединены в Росморпорт. Если вводить санкции, тогда требуют, чтобы их вводили против Росморпорта. Всего. Если бы нам так повезло, что против Росморпорта ввезли санкции, это был страшный удар по российской экономике. Либо, например, честно говоря, я об этом давно говорил, но как-то ввести санкции против Российского регистра морского судоходства. Это организация, которая сертифицирует суда. Между прочим, у нас в прессе об этом почему-то мало говорят, но у украинцев было очень много судов в Крыму. Это и портофлот государственных портов, это портофлот государственного предприятия «Дельта Лотман», частные суда. Они все перерегистрированы под российский флаг, абсолютно незаконно, между прочим, незаконно, даже по российскому законодательству это тоже было незаконно. И сделают они на российский регистр морского судоходства. И что? У нас никаких заявлений по этому конкретному правонарушению совершенно нет. А вот санкции против портов Азовского моря
Я вот не понимаю ни за что никак. И, кроме того, по грузообороту я вам уже сказал, что это совершенно неважные для Неважно, России да. порты. Спасибо огромное. Ваше мнение понятно. Максим Гардус, украинский экономический журналист, был на связи с радио Крым Реалии. Вот с его точки зрения украинской стороне, да и Западу нужно быть более последовательными в плане расширения санкций за действия России в отношении крымских портов. И я напомню, потому что вы еще успеете нам позвонить, я напомню номер нашего телефона 8 810 06 926 или же 044 490 31 18. Это радио Крым Реалии. Мы обсуждаем перспективу расширения западных санкций в отношении России за активность в портах Крыма. А с нами на прямой связи пресс-секретарь Госпогранслужбы Украины Олег Слободян. Господин Слободян, здравствуйте. Доброго ранку. По данным Госпогранслужбы Украины, вот какие суда вообще заходят в порты Крыма сейчас в условиях аннексии? Ви маєте на увазі українські? Ну, вот порты, те, которые Украина считает, что они закрыты, да, в условиях аннексии, но туда же какие-то суда заходят? Дивіться, на Азовському морі немає портів, які закриті рішенням Кабінету міністрів України. Є на окупованому півострові порти, які закриті рішенням Кабінету міністрів Да, вот України. я их и имею в виду. Я же знаю, что вы явно, наверное, ведете учет какой-то активности там. Так, тобто тут можна говорити тільки про відвідини, незаконні відвідини портів окупованого Криму. Загалом у нас зараз в полі зору перебуває понад 940 суден, які так чи інакше, це іноземні переважно судна, які заходили в порти окупованого Криму. Кількість велика, але її не потрібно боятися, тому що значну частину цієї кількості складають саме ті судна портофлоту, які обслуговують порти на окупованому півострові. Ми їх також додали до цього обліку. В принципі, іноземних суден, які заходять до портів окупованого Криму, не так багато в порівнянні з цією кількістю, тому що санкції все-таки діють, і ті судновласники, які хвилюються за свою репутацію, вони все-таки не поспішають приймати якісь запрошення чи контракти від окупаційної влади і слідувати до окупованого півострову. А все-таки, если есть какие-то иностранные суда, это какие страны? В мене немає зараз даних по країнам, але ж ви знаєте, що в морському праві і взагалі в морській тематиці там питання приналежності суден, воно досить таки розмите. Сьогодні це судно може йти прапором однієї країни, а вже завтра там буде зовсім прапор іншої країни. Тому ми, власне, відслідковуємо самі судна, незалежно від того, під яким прапором вони йдуть. І якщо після цього вони потрапляють потім в нашу виключно морську економічну зону, або тим більше наважуються заходити до українських портів, звісно, відносно них ми вживаємо відповідних заходів щодо обмеження їх в подальшому просуванні і заводимо це питання в правове поле. Загалом у нас вже 15 суден, ті, відносно яких вжито заходів або арешт, або інші обмеження. Це ті всі судна, які порушили законодавство України щодо заходу до окупованого Криму. А можно у вас вот по этому поводу уточнить немножко поподробнее? Что это значит, что были предприняты меры в отношении этих суден? То есть вы как-то, вы их, понятно, что есть какой-то учет этой активности, и вы как-то потом обращаетесь в суд, или как это происходит? Вот учитывая статус Крыма, опять-таки. Це, наприклад, всім відомий судно «Норд», яке було арештоване, яке зараз виставлено вже за рішенням суду на продаж. Це, наприклад, судно «Михаїл Погодін».
і інші судна, де арештований або вантаж, або арештовані самі судна. Ну і, власне, тривають судові тяжби стосовно подальших дій. Механізм правового застосування чи правового реагування на порушення законодавства України щодо заходження до портів Криму, він ще не до кінця, скажімо так, розроблений чи не до кінця відпрацьований, але в процесі, власне кажучи, роботи з такими проблемними судами цей механізм вдосконалюється і є розуміння між гілками правоохоронної системи щодо того, як потрібно діяти. Вы имеете в виду, что пока не наработан еще вот этот механизм каких-то санкций, да, в отношении нарушителей? Ну да, власне, сам механізм правового реагування, він поки ще не до кінця прописаний, але вже навіть за тими судовими рішеннями, які вже є, можна з впевненістю сказати, що все менше лазівок залишається для порушників українського законодавства в цьому питанні. Спасибо огромное. Олег Слободян, представитель Госпогранслужбы Украины, был на связи с радио Крым Реалии. Мы в эфире обсуждали перспективу расширения санкций относительно России со стороны Запада за активность России в крымских портах. Вот как нам объяснили в Госпогранслужбе, там считают, что в те порты, которые принадлежали Украине, сейчас суда не могут заходить, и, соответственно, есть учет нарушителей, и относительно них будут предприниматься какие-то меры. Это радио Крым Реалии, и мы продолжим для вас сегодня работу, будем подбирать самые интересные темы. Оставайтесь с нами, пишите нам, звоните нам и ищите Крым Реалии в интернете.